ka n zani kpe ka niŋ a marihabi kana zuŋɔ dabisili ŋɔ. Program ŋɔ n-nyɛ Asafihili saha ka di paara na NTV zuɣu, station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaa sa. N zani li kpe ka puhi ŋmampirigu, Dagbaŋ, Nanuŋ, Zabaɣigu, Ghana ti tabili West Africa luɣili kam zaa sa ka a yi be ka yuunda. Puhiri suŋ nyɛla din chani a sani, ka yu pam ni a pahi zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni ŋun nam du ka galisi ka nam m-mina zaa sa. Zuɣu dabisili ŋɔ ti yaa ka a ti ʒini ni ti zaŋ anfaani nim maa zaɣ yinga ti a, di ni nyɛ asafihili saha. Program ŋɔ zuɣu ka ti mini kpɛrikpɛritiba, asafihilinima n-ti tabili yɛligola zaasa din be movie industry maa puuni. Program ŋɔ zuɣu ka di paara na ka a diri di daanfaani. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti niŋ ka tari ka ti ba kpɛna ni ti mini o pɔhi ti yooi taba di zuɣu. N dihi tabili ni m mina zaasa nyɛla ban yɛn di anfaani zaɣ titali zuŋɔ dabisili ŋɔ, domin pun yɛla yi ti banim maa puuni yino nyɛla ŋun ninvuɣ so ŋun kpɛra. Lala niriba ŋɔ mi o pahila ninvuɣ shɛba ban daa pili kpɛrigu tudu ŋɔ na piligu. Bannim n-daa ku pili li. O lan nyɛla ninvuɣ so ŋun lan nyɛ ticha, ka lan nyɛ ninvuɣ so ŋun mali lahiʒibu lahiʒibisi binyahari pam. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ m min o ti pɔhi ni yooi taba ka ti kpe ŋun maŋmaŋ biɛhigu puuni. Wula ka o pili muuvinima? Ni ŋun maŋmaŋ biɛhigu puuni yɛl shɛŋa din chana Naawuni gaafara din paai Ghana yaa. Zuŋɔ din program ŋɔ maa di nyɛla special edition yaa. Bɔ n-chɛ ka m boli li special edition ŋɔ maa? Di lan ŋɔ maa man ba m-bala ka shɛli mi n-chɛ ka o nyɛ m ba ŋɔ maa. Apart from o ni dɔɣi ma la zuɣu, di kɔŋko n na mali li mi zali wɔɣirili ka o ni lan nyɛ ninvuɣ so o ni dɔɣi. Yo o lan dɔɣila wɔɣirili ŋuni n-nyɛ ŋuni n kɔŋko manager. Yes, n na kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ ninvuɣ so ŋun manage ma ŋuni n-nyɛ Amin of Kulchiri Films. Yes, maa mi zuŋɔ ŋɔ ŋuna ka o maai ti yɛtɔɣa ka o manager bɔni maa maŋmaŋ. M manager nyɛla ninvuɣ so ŋun be behind camera. Yes, ka binshɛɣu kam zaasa chani ŋɔ maa. Yes, m mini ninvuɣ so pɔhi ni yɛn yooi taba ŋɔ o yu maŋli n-nyɛ Mister Abdallah Osman ka sokam zaasa mi o movie industry maa puuni m ba Fulani. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ m mini o pɔhim yɛn yooi taba ka a di anfaani zaɣ titali. Di zuɣu ti yaa n-vooi kom ka labina, ti yi labina m mini o pɔhim ni yooi taba. N yuli m-booni Abdul Somit Samakusi, Asafihili saha ka a gbubi ŋɔ. N yaa yaɣi ni bi gabi ma ŋ-ŋmaai viidiyo biɛɣu ti ma yiŋɔ bee waɣidugu. N kanna ka tipa gbaai ma a bia ni yɛli ka a taɣi din sɔŋa dama n yɛla deeri mi di ŋmanila afa daadua. M bi tɛhiri n ninsal kpee m bɔri ni n di n yɛla viɛnyɛla ka ti kani ka yi teeri n yɛla like ka ʒee. Sɔŋ maa maŋa domi so ku tooi sɔŋa ŋun ni zaa nyaaŋa so ku tooi nyaŋa bɛ ku tooi du ni m miri duna hands down ka n diba ka ti na bi chaŋ shɛli di dominant. Di niŋ nyaɣisim zaasa ni puhi ka paɣa pam ni a na ku che a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaasa. N di pun yɛli yi ti yi labina, Waɣiri nyɛla ŋun yɛn kpɛna ka m min o pɔhi yooi taba. Naawuni gafara, o nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛna ka di tu ni m vum mir o ka m min o ti zaŋ alizam maŋa zaŋ ti a ka a di di daanfaani. M ba maraaba. N goya. M ba niriba pam nyɛla ban guli dabisili ŋɔ maa ni di kana. Ban bɔri ni bɛ wum a yɛtɔɣa. Maŋmaŋa bɛ nyari lahiʒibu lahiʒibisi pam a siniinim puuni. Din niŋ niriba pam lahiʒibisi ti yɛli a gba zaa sa daa pahi ninvuɣ shɛba ban pili movie tudu ŋɔ na. Tuuli ti ni yuuni ti baŋ a ni daa niŋ shɛm kpe kpɛrigu maa ni. To, di niŋ nyaɣisim pam. M paɣiya pam ka paɣi Kpiɔŋlan Duuma Naawuni ni o ni chɛ ka ti mali nyɛvili tun ti nima saha hal ti paai zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ti paɣiri Naawuni ka suhiri o ni o na kul chɛ ka ti be nyɛviyanim ni ka be alaafeenim ni. Yɛlimaŋli a ka a ti lihi lala movie industry ŋɔ maa, kaman yɛli ni m pahi ban daa pili li puuni la, n yi kul yɛli naai ni mani m-pili li gba. Domin di chɛ ka n yɛli lala maa, bɔzuɣu ka n yɛli lala? N chaŋla secondary school 1983. 1983 maa n ni chaŋ secondary school n kuli chaŋmi n-ti paai master so ka o booni Mister Jesse. Mister Jesse maa ŋun daa n-kpa drama group school maa ni ka n join lala drama group maa. 1988 ka n complete secondary school maa ka yina. A mi ti fɔntira gba mali kaman karima karima ti ni niŋdi karim maulidi nim la. To ka n kana n-ti write script ka ti niŋdi lala maulidi maa. Lala maulidi maa ni ka ti daa actira ka n kpee so beni Mister Sadiq ŋun daa nyɛ North Star director. To ka o daa kana ti nya ti ni niŋdi lala drama maa ka bɔhi ma ni ah ni ŋun lee wuhi ma lala bini ŋɔ maa ma yɛli shikuru ka m bɔhi n li. Ka o yɛli ma to bɛ tahila TV pool na Tamale di zuɣu a yi baŋ ni a di naan sɔŋ ti naan kpa drama group n di lee pili Dagbani drama acting so a ti niŋdi li Naawuni gafara bɛ ti sa TV pool maa ti ni tooi zaŋ Dagbani films maa ka di gba chani GTV ka ti yuundi li kamani ti yuuni Akan drama la so ka daa kpa ma jaande di zuɣu a yi lihi First drama group maa puuni a ni nya kaman yiŋnim n-daa galisi di puuni pam. Domin di daa yɛn niŋ n-daa zaŋ yiŋnim ka n daa zaŋ pahi di puuni pam. Kaman irin Sanda daa beni, Oh, okay. Ɛhɛn, ma sanda n dɔɣiri kpɛm m-bala maa. Di zuɣu n yiŋnim daa beni, ti pahi hali shikuru bi shɛba daa beni ka n zaŋ ba pahi ka ti start lala bini ŋɔ maa with Mister Sadiq maa. Sanda nyaaŋa ti daa lahi mali ninvuɣ shɛba kaman ti mali Alhaji BBC zuŋɔ ka mali Goodman ka naan che Mister Amir daa beni Naawuni zom o nambɔɣu m ba Gomda. O gba daa be di puuni. Ti niriba pam daa pili to tin ban daa pili maa shɛba bɛn bi labi Duuma Naawuni sani ka naan che ti daa mali Zelia, Sister Zelia Zinkomlana ni irin Tasalla bɛ zaa bɛ daa kandi kandi Caesar ti zuɣu. So bannim maa zaa daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban be lala bini maa ni ka ti zaŋ pili. Bɛ galisiya, bɛ galisiya. Pumpɔŋɔ ti kamina ti yuli n kpali hali ni zuŋɔ over 30 years m-bala. Nia shɛli yi ni daa mali ka kpali maa, yi nyari lala nianim maa? Naawuni yi kɔni nianim maa ti nyari li, domin din chɛ ka yi ni ti nyari li maa, a yi kana ti lihi ti niya ni daa kul nyɛ shɛli first daa nyɛla ti kpalimi ni ti zaŋ yihi ti niriba n-yɛrila ti tudu nuu ŋɔ na zimsim ni, domin din chɛ ka yi ni zimsim maa yɛla pam daa yi niŋdi nyɔŋ polo ka ti kpɛŋ ŋɔ na ti bi tooi nyari lala yɛla maa. Binyɛra pam daa yi niŋda ka ti kpɛŋ ŋɔ na ka di be zimsim ni zaŋ ti ti niriba ka ti nya kadama lala binyɛra ŋɔ maa ti yi kpali ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban ni tooi zaŋ li yihiri ti niriba lala ʒilinsi maa ni. A gba alaabo? Ɛhɛn. Dinzuɣu ti tooi nyari li lala binyɛra maa di niŋdi anfaani. Insha Allah anfaani ŋɔ di niŋdi anfaani domin di taɣi yɛla pam. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bɛ yɛn bɔhi ni movie industry maa puuni yɛlimuɣisirili din sani n-na kuli beni n-kuli nyɛ yɛlimuɣisirili paa di din sani ka IMP. Yɛlimuɣisira din beni din chɛ ka n yɛli yɛlimuɣisira beni maa ti mi kamani movie ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa tuuli di niŋdimi na ariziki a gba alaabo lala ariziki maa di nyɛla muɣisigu zaŋ ti ti din pahi ayi ka niŋdi ni baŋsim a gba alaabo lala baŋsim maa shɛŋa beni ka ti na mali bukaata ni ti nya lala baŋsim maa lɛbu kpamba ban be di tooni. N yɛrila ni yɛli ni ban be di puuni ban pun niŋli n-yuugi bee ban mali di baŋsim. Di mali bukaata ni bɛ na kuli kanna ti lɛri ti di baŋsim. A gba alaabo. Dinzuɣu yɛlimuɣisira din galisi di puuni pam. To, binshɛli din lahi beni nyɛla kaman a yi kana ti lihi kaman ti tudu ti kpe ŋɔ na saha shɛli a daa yi niŋdi dama niriba pam daa lihi ka di ŋmanila kaman ninvuɣ yoli n-nyɛ a. Hali ni zuŋɔ niriba na lihiri li mi lala o. Niriba na lihiri li mi ka di ŋmanila kaman di zuɣu lala maa nyɛla muɣisigu zaŋ ti ti shɛba. Saha shɛli beni Ka a yi ʒiya ka wum niriba ni yɛri di yɛtɔɣa shɛm, di bi ŋmani a nia ni nyɛ shɛli ka a kpalim maa. Lala n-nyɛ li. Kamani ni yɛn tiri a kpalimi ni ti mali yihiri tab zimsim ni ŋɔ maa, a gba alahibu. To shɛba ban lihiri li mi ka di ŋmanila a yi be di puuni ninvuɣ yoli n-nyɛ a. To ka lala mi n-nyɛ li. Di nim maa zaa nyɛla yɛlimuɣisira. Ok. Ti kpɛm amaŋmaŋ yɛtɔɣa puuni ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ. Naam. Ti maŋmaŋa binyɛr shɛŋa niŋda ka di daa mali ti lahiʒibisi ka Daba ayi ŋɔ sunsuuni a daa ti yihi a movie na ka boli lahiʒibu lahiʒibu. Lahiʒibu lahiʒibisi maa ka ʒiri tum lahiʒibisi pam di puuni. N tɛha niriba pam mi ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun bi ne ka a mi bari moto di puuni. Apart from moto maa babu, man maŋmaŋ nyɛ a ni pun niŋdi binyɛr shɛŋa lahiʒibisi. N yɛn yɛli niriba ni a ni ʒiya ŋɔ a mi computer yuusibu hali ka mi editing niriba ku dihi tabili. Di zuɣu m bɔri ni nyini maŋmaŋ chɛ ka salo baŋ kaman Lala binyɛhiri maa a shiri niŋdi li? Eeh, lala binyɛra maa ŋɔ amaa mi Naawuni pini n-nyɛ li. Domin din chɛ ka yɛli Naawuni pini n-nyɛ li maa, eeh, Dagbamba yɛli m-bo ni Naawuni yi, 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 yi liri a yaɣ shɛli, o zaŋdimi yooi yaɣ shɛli n-zaŋ ti a. Awaai, di zuɣu nina maa kalinsi maa bi wuhi kaman zuɣupurigu maa din dammi. Man zuɣupurigu maa n-tumdi tuma. Awaai lala zuɣupurigu maa n-tum, a ni tooi ku ʒiya lihiri so ŋ-ŋɔ ka o kanna ka a lihiri o ka bi nya lala niri maa, ka di nyɛla wula? A tɛha bi kpa lala niri maa polo. Zuɣupuri ŋɔ maa n-yɛn ŋmaligi kpa lala niri polo ka a nya o ka naan baŋ zaɣila n-kanni ŋɔ. A gba alahibu. To di zuɣu lala niŋsim maa ŋɔ, computer ŋɔ, hali ni be shikuru, hali shikuru ni wuhiri shi, ni ni nyɛ, ma a pun yɛli ni karimba n-nyɛ ba, teacher n-nyɛ ba, hali ni be shikuru ŋɔ, computer maa kaman mali wuhiri din kam mali sabiri news, din kam mali niŋdi binshɛɣu kam, din kam type, din kam mali wuhira, n-yusirila projector. So yi chaŋ yi connect la computer maa zaŋ ti projector ni ku ʒe a ku zaŋ computer set n ku woli woli binshɛɣu kam ti zaŋ zali kpɛŋɔ ni n connect mi yi connect la binshɛɣu kam zaŋ ti a yes di nyɛ kaman phone a bi nya din bɔŋɔ ka n yusira ma din pasiri maa n bala eh din ka n yusira ka yi ku di hali ya ka n dee zaŋ ti a di yihi number tima a mi tima la message na ma ni yɛ karim n bini whatsapp n nyɛli ka n whatsapp a a yi whatsapp maa la ka di nyɛla n download ka n download Binshɛɣu kam ni bɔra n tooi yusi li zaŋ niŋ. Yes, din nyɛ shɛm m-bala. So computer maa gba, laptop, N yusiri laptop, di mi ku lahi nyɛla computer kara kara ŋɔ maa, di zaaha n yusiri li mi. Hali sometimes gba try n daa yi mali bɛ ni daa bɛ ni ŋmɛri bɛ ni yi ŋmɛri amiliya yiya bɛ ni yi zaŋ binyɛra gbim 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 la, n daa yi mali li n daa mi ku di daa mi ti paai zuɣu ka n chɛ ka bɛ zaŋ chaŋ ka m maŋmaŋ ku yi ka n ti connect binshɛɣu kam zaaha zali ka ʒi computer maa gbuni n ŋmɛri yila maa bahira ka bɛ niŋdi binshɛɣu kam bɛ ni bɔra. To di zuɣu di zuɣu yɛla ŋɔ maa Naawuni m baligi li tima di pali kaman bini ŋɔ n-nyɛ li. Di niŋ nyaɣisim zaasa, yes, a ni na ku wumdi so damli ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so a mi sinii nim puuni ka booni o m ba Fulani ŋɔ maa, yes, m mini o di fiila zaŋ kpa ŋun maŋmaŋ biɛhigu polo. Naawuni ni chɛ ka o nyɛ nintariŋ shɛm, amaa ka lee kpaŋdi o maŋ niŋdi binyɛr shɛŋa ni yɛn niŋ shɛm ni ni di vɔri toli ka yiini yila ŋɔ, ka a dii kpuɣi ʒi. M bɔrimi ni n zaŋ Sinii, o sinii zaɣ ŋmaa ŋɔ zaŋ wuhi ka a nya o ni tum lahiʒibu shɛli di puuni. Lala sinii ŋɔ maa, ka di title nyɛ Lahiʒibu Lahiʒibisi. Di ni nyɛla anabi n-nyɛ li mi. Naawuni gaafara ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a ni mi ka bɛ kɔhiri sinii kasɛt sitɔɣu kam puuni. Guui kpe nimaani a ni nya li. Lahiʒibu Lahiʒibisi n-yɛn zaŋ li la biɛla zaŋ wuhi ka kana ka m min o ti zaŋ alizama maa zaŋ ti o. Asafeeli saha NTV zuɣu ka a na gbubi ŋɔ. Lahaʒibisi m-bɔŋɔ ka so m-bari moto lahaʒibu lahaʒibu. Di niŋ nyaɣisim zaasa ka na kuli m-puhi ka paɣa pam naa na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaasa. N di tabili ni a nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ lala sinii ŋmaa ŋɔ maa, di chɛ ka di niŋ a lahiʒibisi. Di ni niŋ a lahiʒibi shɛli ŋɔ maa, di daa niŋ mani lahiʒibisi gari la, ka niŋ yi kpɛrilan Saad lahiʒibisi gari din niŋ nyini lahiʒibisi shɛli ŋɔ. Amaa a ni nyari shɛli ŋɔ maa zaasa yɛlimaŋli n-nyɛ di pala filim bee kamɛra ka bɛ zaŋ ɛditi binshɛɣu. A ni kul nya o ni niŋ binshɛŋa maa zaasa, ŋuni n-shiri niŋdi li. M ba chɛ a ti kana ti yuli. Pɔi ka n ti naan yɛn di fiila shɛlikam, a ni niŋdi shɛŋa ŋɔ maa zaasa, a mali tim domin hankali na bi deeri li. Man ni mi ka n vaai n-ti shɛli yaa, yi pa shɛli paracetamol bee bɛ yi pa brufen bee maybe amoxicillin bee binshɛɣu ka n yi ti ka alaafee ka dam vali. Amaa a ni boli ti shɛli yuma maa ŋɔ, man ni mi ka n tooi mali ti shɛŋa m-bala maa. Because lahiʒibu shɛŋa a ni niŋdi ŋɔ maa bɛ yɛn yɛli ninsali ni daadam hankali ka o ku zaŋ niŋdi li maa din niŋ tom pam. M pun yɛla yi Naawuni pini n-nyɛ li. To Naawuni mi di mini di mini din nyɛ Naawuni pini maa zaa ha maa mi ni ka ŋɔ n-daa pun nyɛ ma. A gba alahi bi Di shɛŋa beni n daa pun niŋdi li mi. So n ni daa pun niŋdi li maa ka di ti kana ti paai ŋ-ŋɔ maa, ka Naawuni na ku ti ma suhukpeeni. Because lala bini ŋɔ maa, di bi niŋ easy. Pa soochi n-nyɛ li, ni a di yi yina ti niŋ li. Naɣila nyin gba ku nyɛla ŋun dihi tab ni kaman noo Naawuni ni zaŋ shɛli ti ma ŋɔ maa, dama ti yɛliya ni a ni mali shɛli ka a mali bɔri a ni ka shɛli. Naawuni ni zaŋ shɛli ti ma ŋɔ maa, di tu ka n zaŋ li niŋ wula? Ka n zaŋ li chɛ ka salo baŋ kaman noo m bi je suli ni Naawuni ni zaŋ shɛli ti ma ŋɔ maa. To din ku tu niŋ shɛlikam zaa, Naawuni gaafara yi zaŋ la n suhu ti Naawuni ka niŋ li. Di zuɣu lala ka di chɛ ka a nyari li m-bala. Salo pam ban yuunda ti tabili ti maŋmaŋa ti ni bɔri ni a zaŋ ti n-chaŋ lala soli ŋɔ dahima maa ni daa kana shɛm ni a ni daa tooi zani a naba ayi zuɣu taɣi deei lala dahima ŋɔ maa shɛm zaasa. Oi, din ŋɔ yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ li. To amaa n ku yɛn ŋmaai la jia jia. To maa ka a ti lihi n daa ni yi ni yi eh bini ŋɔ ni yi secondary school n chaŋla n niŋla eh bini ŋɔ course shɛli ka niŋ national service ka naan chaŋ training college. So n chaŋla training college maa from 1992 to 1995 ka leei karimba teacher n wuhira. So n wuhimi hali ni 1999 ka n chaŋ university. So university maa ka n daa be first year, second year, third year ni ka lala accident ŋɔ maa daa kana. To di mi daa niŋmi on Tamale Kintampo road. Man maŋmaŋ daa kuli duhila loori shɛli chaŋ Kumasi. Loori karili n daa nyɛ li ka n zaŋ li chaŋ Kumasi n-ti chɛli zali ka kpe loori ka daa ti kpe loori shɛli kunna ka lala accident ŋɔ maa daa niŋ. Din tiɛha ti mi kaman bɛ daa ti blast Trade Fair Centre yiya shɛli. To lala Trade Fair Centre maa 11th on the 11th ka di daa niŋ 12th on the 13th ka mi accident ŋɔ kana. So Naawuni gaafara kamani ni kuli yɛli maa din daa kana n bi zaŋli ka di leei sujee bee yɛltɔɣa shɛli. Din bɔŋɔ maa n di yuya pam ni maybe ti naan tooi nya saha ka di kahigili viɛnyɛla. To amaa saha ni kani maa n N daa kuli zaŋmi ti kpiɔŋlan Naawuni ka baŋ ni ŋun Naawuni maa niŋdi o ni bɔri shɛli. Eeh to di zuɣu accident maa di daa nyɛla n daa yila Kumasi kunna ka kpe loori kunna on the way ka di daa niŋ. Naawuni gaafara bɛ mi ni daa kuli zaŋ ma chaŋ hospital final final doctor ni ti kuli yɛli ma Mister Fulani ka n saɣi ka o yɛli ni I'm sorry o kuli I'm sorry ka n yɛli doctor you are sorry ka o yɛli ni yes my why ka o yɛli ni I'm sorry ma oh Ye Naawuni ni bɔri shɛli m-bala maa. Ye so o yɛli ka yɛtɔɣ shɛli. Ye Naawuni ni ku bɔri li shɛm m-bala maa. Ye Naawuni ŋun maa, o ni bɔri shɛli ka o zaŋ tiri o dabili. Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛli a maa, dɔkta maa daa gbaai ma mi n-vi ma tabili o maŋa ka yɛli ma ni di na ʒi m-paai so ŋ-ŋɔ ka di pani kaman bɛ kansili o mi m-balimbalim o ni so beni ni o mini kuhili so ni tooi kuhi di kuhi gari yuuni. To amaa that very day Naawuni zuɣu doctor maa ni kuli yɛli ma ni I'm sorry ma yo don't be sorry Naawuni ni bɔri shɛli m-bala maa di zuɣu miri ka miri ka a niŋ sorry because ti mi ka ninsala afa nim yɛriti ninsala ban dii dɔɣa di pani bɛ ti zaŋ a mi niŋ gbali ni a nama bi naagi so di mi yi ku kana shɛm zaa Naawuni zuɣu di tu ni a zaŋ ti Naawuni ka baŋ ni Naawuni n-nyɛ ŋun niŋda ŋun ni bɔri shɛli ka o zaŋ tira di zuɣu Pa mistake n nyɛli, pa wrong n nyɛli. Man mi bi lihiri kaman din kana ŋɔ maa so sani ka di yuli. No, n kuli yɛli kaman Naawuni ni kuli nam ma ka sabi yɛtɔɣ shɛli zaŋ zali ma m-bala maa. Di zuɣu inshallah n daa bi kana shɛli. Ka, ka ti yuli ma biɛhigu puuni, gomnanti, ʒengama zuɣu laɣinsi, niriba pam beni ka ŋɔ maa paai ba ka bɛ yihi tama hali ka shɛba ti nyari ba pala zuɣu ka bɛ suhira. Nyini bi chɛ n-jɛli. A na niŋla nimmoo hali n-tumda n-gbubi iyaali ti ʒiya saha shɛli ŋɔ. Lala sarati maa niŋ hali kana, wula n-daa nyɛ bɛ tab sɔŋ? Ei! Lala tab sɔŋ maa ŋɔ a ni bi nya li. Lala tab sɔŋ maa ŋɔ a ni bi nya li. Kamani ni yaa ni n kuli nya n nyɛla karimba maa. Lala accident ŋɔ maa niŋla 2001. 2001 maa ka Lala ni kuli din kuli niŋ September 2001 September 2001 maa zaŋ chaŋ yuuni maa ti gili na ka ah wula ka n ku yɛn kpalim ʒi yiŋa n ku kpalim ʒi yiŋ ŋɔ Naawuni daa ka yɛn no chɛ ka n chaŋ la chɛ ka n daa nyɛla karimba zuɣu di tu ni n labi n karim zuɣu na n ti lahi tuɣi n wuhibu so ni ku yiɣisi chaŋ Islamic Education Union ti yɛli by that time maa ŋun daa nyɛ di manager n daa nyɛ Alhaji Aliyu Fikir ni daa zaŋ ti yɛli o ei zo Fulani Ka ti neei naa na n-ʒi yiŋ daba ayi ka ti maya no manager Naawuni zuɣu n ku tooi ʒini yiŋa n tuma ni nyɛ shɛli din ka yɛn yina ti tum. M bi nya ni yi zaŋli kpalim do duu niŋdi shɛli. Bɔ ka yi zaŋli kpalim do duu niŋda? N duu dɔrimi bee chɛ ka di taɣi a gba alahibu. To di ku kana a tumdi n deei li. Naawuni ni ku baligi binshɛɣukam ti ma Naawuni zuɣu di tu ni n zaŋ li n ku bukaata ka daadama ni salo di di daanfaani. To di zuɣu man din daa kuni 2001, 2002 nɔɔ ka n lan labi classroom. Ka bɛ bɔhi ni shikuru din ka m-bɔra ma yɛn chaŋla Al-Markaziyya Islamic JHS because dini m-miri n yiŋ Zogbeli. Even though Sabu m bela Sabu nyɛla ka be Zogbeli amaa dini m-miri n yiŋ Zogbeli. Di zuɣu n yi be nimaani di ti nyɛla biɛɣu neemi ka yɛn chaŋ shikuru di ku niŋ ma tom. Mi lahi close ka bɔri hali ba Sabu nira ni ma yɛn na bi kana ni bɛ ti kpuɣi ma ni tooi ʒi Zogbeli yiŋ maa ka bɛ kana ti kpuɣi ma. So ka bɛ daa zaŋ ma niŋ Al-Markaziyya maa. So n tɛha din daa kana shɛm m-bala. N yi kpɛrila n daa yɛliya ni ŋɔ ni o dihi tabili ni lala sarati maa n daa niŋ ni ŋɔ. Ni ŋɔ naa daa kanna ka Naawuni bɔri ni o dahim ninsalinima ni ka chɛ ka malaika lɛbiga labina ni di chɛ ka a ti mi kompiutanima zaa yuusibu maa. Wula ka a niŋ baŋ kompiuta yuusibu? Kompiuta yuusibu, man yɛla yɛ Naawuni pini n-nyɛ li. A dɔɣi a lihi tum m primary school, n chaŋla Nuuriya, Nuuriya, Nuuriya Arabic and English Primary School, Afa Baashe shikuru, Nuuriya Bilpiɛla. Nimaani ka n chaŋ. By that time, m ma mi ti saɣim ti n daa yi sabirila lɛtanima m-postira post office, n chaŋ ti sabiri letters m-postira. N tiri silimiin tinsi niŋ ni bɛ bɔnima zuŋɔ bihi pam beni hali bɔha post office gba bɛ mi din be luɣ shɛli polo. To a daa chaŋ post office shɛba daa yi ʒi sambani maa ni taipira time kam n ku chaŋ bɛ sani n ku chaŋ post office n yi kana ti ʒiya lihiri ŋun taipiri maa ka o ko ni chaŋ a ti a naa bi chaŋ shikuru a ni tooi kari chaŋ kari so ka di nyɛ ka n suhu be di puuni to Naawuni ti ku yuma ka n chaŋ secondary school n chaŋla Northern School of Business Nobisco 1983 ni ku chaŋ Nobisco ka chaŋ ti nya ka nimaani ka bɛ niŋdi typing mai kai Naawuni gaafara ni daa bɔri binshɛli la m-bɔŋɔ ni bɔri ni m bɔhim binshɛli la m-bɔŋɔ di saha ka n niŋ wula ban to Nobisco di daa zaŋmi shee ka a paai form 3 maa mi ti ni taŋ di daa nyɛla form 1 form 2 3 4 and 5 form 5 okay. So shee ka a paai form 3 ka naan start typing so man form 1 zaaha Ban daa nyɛ seniors be form 3, form 4, form 5 ka typiri maa, ka n zaŋ m maŋ chaŋ nti solisiri ba time kam, di zuɣu m mini ba daa milimi. Di zuɣu pɔi kaman ti yi kpe form 3, man nuu daa pun valigila keyboard maa zaa ka n naan kpe form 3. Yes, because a ni mali binshɛɣu nia, dini ka a zaŋdi a zaŋ. To ashee Naawuni ŋun mila binshɛɣu din yee paai ma tooni ka zaŋ n suhu niŋ di puuni maa. To zuɣu ni kuli niŋ li final year n-tɛha. Lala bɛ ni kpa Nobisco, man daa nyɛ first person ŋun ninvuɣ so ŋun tuui set record on typing in 1988. Bɛ ni kpa Nobisco so daa na ʒi n-nyɛ typing hali 6 gba, amaa 1988 n daa nyɛ la 4 credit. Di zuɣu man daa nyɛ ninvuɣ so ŋun set record nimaani. So lala record maa di daa take time pam ka niriba ti naan break li. Ka a university A daa na bi naai university ka lala sarati ŋɔ maa kana. Ba vihigu wuhiya ni a ni daa naai university maa, a daa bahi zaŋli naai university maa ni hali ka paasi n-nyaŋ ban ne. Wula ka a daa niŋ li? Ti yɛlimaŋli n-nyɛ li. N lala bini ŋɔ maa n diri bi bɔri ni n yɛli di tumi ka m mini ban daa be university maa so n-di be kpɛŋ ŋɔ n-di di shɛhira zaŋ ti ma. Domi ni chaŋ ni chaŋ ni labi ni nya accident ŋɔ maa naagi 2009 di daa niŋmi ka m ma kani m ma n daa kani 2008 so m ma ni kani naa maa ka to n pɔŋ saha shɛli kam n suhu bela m ma ni Naawuni mi di mi niŋ ka Naawuni deegi m bɔŋɔ maa to m ba ŋɔ mini o mini m ba ti nyuya pam to amaa yi kuli pirim n kpalim ʒiya n kpalim ʒiya ka bi labiri sukuu ŋɔ maa di ku tooi niŋ bini 2008 ka 2009 ka n labi chaŋ sukuu maa ni labi chaŋ sukuu maa ka bi chaŋ ni o ni daa da fɔm ban yɛn daa bi da fɔm maa o ni forms maa ban yɛn ni forms maa puuni ni di zuɣu ni n pahi n suhu ni next year so 2010 ka di ŋmanila n suhu lahi yila di puuni 2011 ka n kuli ʒiya ka n suhu chaŋ no don't give up ka n daa lan labi ti da fɔm maa by 2015 inshallah ka n daa lan complete to first maa ni daa chani maa n daa niŋla art education n daa draw yiri pam Tabibi tabibi binyɛra ŋɔ n daa niŋdi li pam a gba lahi to din ti niŋ ka accident ŋɔ ka amaa mi art ŋɔ nina n chani di chanimi ni nina so ka n daa niŋ wula ni daa labi ni bɔ maa ka n daa labi ti niŋ Ghanaian language Dagbaani so bɛ a yɛn ni Dagbaani maa o lee ni ka nyin na bɛ Dagbani ka lahi chaŋ ti niŋ Dagbani shee a paai bi ti baŋdi ni Dagbaani shɛli a ni yiri maa pa dini m-bala so ka n daa chaŋ ti niŋli Dagbaani so this time ni yina ŋɔ maa and lala yiya maa n tɛhiya Ti ban daa be lala unit, Dagbani unit maa, insha Allah, to di zuɣu ka n yɛn dii je ni n yɛri li ka ti ŋmanila n zaŋdi li ŋmɛri nyɔɣu maa. N tɛha man daa nyɛ ninvuɣ so ŋun yina with second class upper ti class maa puuni. N ko n daa nyɛ second class upper. Ban daa kpalim maa daa nyɛ second, second class lower then third class and, Wow. because it wasn't easy to get first even though n daa ku chɛli first class maa kpe biɛla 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 Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Wow. N daa ku chɛli hali shɛba daa yɛlim gba ni di daa ku tumdi bi tima first class maa. because of my condition. Ti saha maa nyɛla din paai zaa, amaa pɔi ka ti yɛn yiɣisi ni bi bɔhi bɔhigu ŋɔ niriba pam di ku maai ba. Balibu yi nyɛla? N nyɛla Dagbana n tooni ni n nyaaŋa zaa ha. Dagbani n-nyɛ ma. N tɛhiya n ya nyɛla Savelugu, Kumbuŋ, Cheshɛɣu, Wuba, Daliŋ ni Naya. N ni ku kali ti shɛŋa ŋɔ n ya nim m-bala m ba yili mini m ma yili polo ka n kali n laɣim laɣim kali n taai ŋɔ maa. Di niŋ nyaɣisim zaasa. A nya o di saha ban di mali ghettos naŋgban kpeeni bee ban ŋmɛri biɛɣu kam ka di bi naara Fulani n-nyɛ o Dagbani n-nyɛ o Fulani n-nyɛ o Dagbani n-nyɛ o maa. Naawuni gaafara zuŋɔ ŋɔ maŋ kahigili ti a. M ba pɔi ka ti yɛn yiɣisi kamani 30 seconds zaŋ chani 1 minute di tu ni niriba di a di anfaani di tu ni a tɔɣisi Fulaansili biɛla. Pɔi ka ti naan ku o ʒii maa. Ayi dimbɔŋɔ maa din ban pala alahiʒibisi zaŋ ti ma, kaman ka ti ku ʒiya ŋɔ maa, ayi, ayi, di tumi ka sanda be kpe ŋ-ŋɔ. A gba, sanda yuli be kpe ŋ-ŋɔ ka ni chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, domi sanda man dapɔri m-bala maa ka n daa chɛ ka bɛ zaŋ o ti ma na. Anya, o daa bela Kɔrɔsi. So n-daa be Kɔrɔsi maa ka n daa chɛ ka bɛ zaŋ o na. Ban zaŋ o na saha shɛli maa, tɔ, ka n daa zaŋ o ni n-zaŋ tabili m maŋa ka sanda ti bi bɔri ni o zaŋ tuhi ma. A gba labi o. N daa niriba ayi niriba ata bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti ka ti naan chɛbisi. Puhigu tuuli chɛlila n Duuma Naawuni kpiɔŋlan Naawuni sani, ka m paɣir o pam ni o ni ti ma n nyɛvili ni alaafee, ka n na kuli mali li niŋdi biɛlabiɛla ŋɔ maa. Din kpalim nyɛla m puhirila n daŋ zaa naŋgbayiŋga, n ku tooi kali ba. N ka ni yɛn niŋ shɛm kali more especially bi niriba ayi bɛ kpɛ ŋɔ Abdulbasit bɛ kpɛ ŋɔ a manager bɛ kpɛ ŋɔ ka zaŋ puhiri bi zaaha ni bi ma nima n ti tabili n daŋ maa zaaha n bia nima ti paɣaya pam yes a ni wum so damli ŋɔ maa nyɛ Mister Abdallah Osman Kulchiri Kulchiri maa Kulchiri maa ŋɔ bihi maa pa falimi ka chɛ a ba bɛ ku tooi fali ka chɛ ma Basit pa ku deei li mi ni nimmɔhi so a ku lahi wum Kulchiri Basit n kanna first ok tin puhi ka paɣi pam ni saha shɛli o ni ku n-kpɛna ka ti mini o ti zamzam ŋɔ Naawuni gaafara alikauli n-nyɛ li ka n yɛn zaŋ paliya saha maa n-chɛ ka ti fiila maa bi chaŋ shɛli maa to amaa di nyɛla alikauli zaŋ chaŋ goli sunsuuni Ti nyɛla ban lee n-gahi nuu bol o ka o kaai ka ti mini o ti bahi koli vaai ʒii maa. Di zuɣu di yi niŋ ka a na bi taɣi Naawuni gaafara n-tim ti sandaani ka yɛra yee. ti goli sunsuuni ti mini o pɔhi ni labi yooi taba a ni na bi baŋ shɛŋa zaasa ka a baŋ ka yɛn zani kpe ka teeg a. Pumpɔŋɔ ninvuɣ so nyɛla ŋun be Tamale ŋun kpaŋdi o maŋ pam ka nyɛ ninvuɣ so ŋun kɔhiri yiŋ mini duu neen bɔra zaasa. Di zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a bɔra rice cooker, blender n-nyɛ li, heater cup, iron, tea flask, cylinder nima, woofer nima, TV ka a yi bɔra zaɣ paɣila maa bee zaɣ kura maa zaasa a ni na bɔri shɛli kam zaasa a nyɛla o sani. Burner nima, fridge, table top, deep freezer nim zaasa nyɛla o ni mali shɛli, bluetooth player nima, decoder n yɛra multi TV decoder nim ŋɔ maa ni din pahi pahi maa zaasa a ni tooi nyɛla o sani. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bolima ŋɔ 050 6930 555 050 69 30555 Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a ni bɔri luɣili kam zaasa bee luɣili kam zaasa ka a yi be ka ku ŋmɛl o baŋ o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ li paai Ghana nimaani nti zaŋ a bini ti a ka a bi gba zaŋ o liɣiri tooi a. Rice cooker nima, blender, heater cups, iron, tea flask, cylinder, woofer, TV nima, burner nima, fridge nima, bluetooth player, duu neen bɔra zaasa din kam zaasa ka a yi ku bɔra bolimi o 0506930555, 0506930555. Naawuni gaafara din paaga kpe ka ti yɛn zani ka puhi ka paɣi sokama zaasa. Di ku guui ti la minti bihi minti bihi maa sunsuuni ti yɛn chami ka fadili kpɛna ka ti mini o ti bahi zaŋ koli vaagi asafihili yɛltɔɣa zaŋ ti a na. Ni pun ya yi a ni wum so damli ŋɔ ŋuni nyɛ Mister Abdallah Osman Kulichiri o damli ka a wum ŋɔ maa. Di zuɣu ti ni yi ti vooi kom ka labina n-ti bahi zaŋ din kam zaasa zaŋ ti a ka a diri di anfaani. Na ku gbubi NTV. Naawuni gaafara ti labina ni ti ti bahi koli vaai ʒii maa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, waɣiri maa nyɛla ŋun kpɛra bala pam pam lana. Yes, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun wumdi bala 1001, o ni kamina ni o ti zaŋ lahabali shɛŋa din beni zuŋɔ dabisili ŋɔ zaŋ ti ti. Faridaa maraaba. N kuli na. N tiɛha Naawuni gaafara nyin ka bɛ ku guli ma zaŋ lahabali shɛli din beni zaŋ ti ba. A ni wula zama, lahabali shɛli din ni ku kpɛna ti duu ŋɔ ni m-bɔŋɔ, Kaman ŋun yɛn karindi ti n-nyɛ Honourable Chief Director Accountant Manager Executive Assemblyman Asha Ustaz DJ Fadil. Tiŋgbani zuɣulan daa nyɛla ŋun zaŋ napɔŋ kpɛna Dagbaŋ ŋɔ n-ti nɔŋ nɔŋ gili ka lihi lihi gili ka yɛli ni o daa pali ti alikauli. Alikauli maa mi shɛŋa paliya. Ka shɛŋa na bi pali, di ni nyɛ one village one dump la, din na bi pali, ka o zahim ni o di yɛn chɛli ka zaŋ li niŋ teeku zaŋ ti ti. To mini di di niŋ ka di yɛn gili gbi mɔɣu maa di ŋmanila din waste time zaŋ kpe election ŋɔ puuni. Di zuɣu ka o yɛn ni o yɛn chɛli mi ni ka zaŋ niŋ teeku zaŋ ti ti. O daa bi lan tam ka yɛli ti ŋmɛ yellow yellow drivers zuɣu ni ni bɛ niŋdi overhead, bɛ miri ka bɛ ti chana ka di ti lahi niŋ ba ni bɛ ŋmɛm return ka bɛ lahi return bɛ back. Ka lan zani nimaani ka ŋmɛ kuŋ zaŋ ti ti. O mi daalikauli la daa lan chani nachimpola sani ni paɣ gaŋgaŋnim sani. O nyɛla ŋun yɛn tab sɔŋ ba ka bɛ nyɛ paɣ gaŋgaŋsi pahi bɛ paɣiba maa zuɣu. Lahibali shɛli din daa ku lan kpɛna ka o gba lihi li, ti yiŋɔ piɛgɔriba daa ŋme bɛ kuŋ zuu ni nyɛ shɛli zaŋ ti o ni bɛ di bɔri ni yuuni ŋɔ bɛ ti ba bɛ bahi maa gba loori. Bɛ mini ba ni gabiri n-kpɛri loori maa di tooi chami ka di mali fitiina zaŋ ti ba. O ni daa kuli ti yɛri li, minista so ŋun lihiri ti daalaafee ŋɔ o gba daa nyɛla ŋun dihi tabili lala yɛltɔɣa maa ka yɛli ni domini Ŋun gba pun nyɛli ka di nyɛ yɛlimaŋli. Bɛ mi n-ku gabi lala chaŋ ti sheegi ka a nya ka ninsal so guura ka wahiri baa wahibu ka di nyɛla bɛ ni gabi taba maa dini n-kɔrisi lala bini maa zaa ha na. Tiŋgbani zuɣulanbila n-tam ka yɛli ni o bɔri ni o kpaŋ o maŋa ninkuri shɛba ban zaa be samban duri ŋɔ n-kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ labi dundɔŋ polo ban ti Saabɔnjira dundɔŋ ŋɔ puuni ni ka che ka nachim pala labina samban polo. Di saha chaɣ ti googa a ni pa kpɛri shɛli ŋɔ maa a ni ti ti yɛli Puhimi dunia zaa ka ti naan qualify. To, to ni ku mali ni m-puhi shɛm m-bɔŋɔ. N yɛn puhila Joe. Joe bela Tarkwa. Joe, n tɔɔ mu a le ma kpali fi ni kuli mi ni NTV. Lo ni ma kpali mi kuli jana mo toli ni ku mi fi ni lu ma gba. Le na ma kpaa ni o fi ni kuli mi ni kpu ni zama kusi. Balibu yi ba? Aligbisili. O, taɣim ti balli. Ayisaka. A jella nɔɔri ma di inɔɔli wudi janni ya ma tu ni di ni NTV la na jo oloku ne ma di di ni sapo tati jego na di ino olo mo ti ni ani idi di ni onno mo cha ni idi tata ko na mo ri da da ri cha tu mo ko no eh Fulani sa ka fulani nyu ka ko mpo ma ha ti chem zaba ase eh chief somo anu wula eh di wuta kundur mun film nan to min wula NTV na sama kusilir nan ya min funande nkina ma wula kina ma funu kunu yuru mana eh anu muta funu yo Ka yini maa n chaŋ Asante region. Mamaji wo mi nipa baako wɔ Asante region. Mekyia wo mewɔ NTV fa biribiara kɔ ma Nyame Nyankopɔn ɔno na ɛyɛ biribiara. Di tu ni ti pa kpe French. Bonjour, ça va, la taxi, la paix, ça pendant c'est né, la C, la peine d'accueil, C, P, P, K, P, T, P, C, M, N, T, V. Les T, C, P, na pa, P, P, C, M, L, P, K, P, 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 C, P. P, P ŋɔ pɔhibɔ ti kpɛm India. Eh, mere kushia, mere kiya, bar kiya, ta hi kiya, he ke ne ke ta kiri nye pe he ya, kiri na he me ku hi N, T, V. Kadi kina ba he ki ka ta he ke ki kuchima ka ke he na ke. Chɛ chɛli India maa zali maa. Ma bi China nim maa bi tuya. Ti kpɛm China Eh, sili. shi tuwa sha ta chi ya yi la tuwa shi ta hi la tu wu ta tu ta hi ta wu tu ta ti wu te le ta tu ma ka ta wu ta ti ta Di wa saɣaya ti kpɛm Laribu. السلام عليكم جماعة الله حبودين لها ما تعبدون اي ان تي بالله حزانة الله مع كتب الله محل حالة معلو إن الله ما تقلى لجنة الله ما همه الله لا تاب لنا جنة Puhi niriba ayi niriba ata ka ti chɛbisi. A a a ni ti ti yɛli puhi niriba ayi niriba ata. Kaman a ni chɛ ka n na bi chaŋ shɛli, a ni gooi ma shɛli maa, din tooi niŋ ka n zuɣu yaai ma. Imaam ti Because maʒina pahi suɣulo puhi niriba ata, a ni ti ti maʒina a maa ni dama. chɛmi ka a da bala maa ka di ti ŋmanila like n gaŋ ba mi. Ti yi ti labina, a ni ti ti yɛli. Ŋun mi ma bee ni bi tooi puhi shɛba di jɛya soli. Saha maa m-bi saɣi ti ma balli kam Naawuni bi dini. Naawuni yiko ni n nyɛla ŋun yɛn labina nti lan zaŋ sɔŋ ya. Di zuɣu m puhiri nir kam ŋun ku saha gbaai ti station ŋɔ yi ni chaɣi ti beni ŋɔ maa ka chɛ yi mi gbaai li ti gba kani. Di zuɣu Naawuni niŋ sokam zaa yiko ka ti ti alaafee ka ti tooi mali saha gbaari NTV dini yɛri ti balli. Ti paɣiya pam a ni wum so damli ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ Fadil, ŋuni n-kpɛna ka m min o ti zaŋ bɛ maŋa zaŋ tin ya. Ka n na ku yɛn teegi a ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a bɔrila duu n-lee m-bɔra bee din ku yɛn mali a dundɔŋ viɛnyɛliŋga, rice cooker, blender, heater cup, iron, tea flask, cylinder, woofer ka a yi bɔra, TV paɣila ni TV kara maa zaasa, burner nima, fridge balibu kam zaasa, decoder nim zaasa ka a yi bɔra, boli n-tangali mii ŋɔ 050 6930 555, 050 6930 555. Naawuni gaafara. O ni zaŋ li paai Ghana luɣili kam zaa sa a ni be nti zaŋ ti a. Ka yɛn zani kpe ka puhi ka paɣi Uncle Olu from Commercial Bank, Uncle Olu a mini a paɣa ŋuni nyɛ Sister Hawa ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ tin ya. Yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban be Islamic Senior High polo ŋɔ m-bala maa. Uncle Olu mini Sister Hawa bihi maa ŋuna m ku tooi puhi ba, bɛ tiba kpɛm pam. Ti pa wumli nɔya ni puhi ka paɣi sokama zaa sa. Ŋun kam ku o saha gbaagi a safihili saha piligu maa hali ni pumpɔŋɔ ti puhiya pam ka paɣi. Abigail nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of camera n-ti tabili Humo zuŋɔ dabisili ŋɔ. Paɣa viɛla bɛ bi yɛn ŋmaari ti din chaɣ ti viɛli zuŋɔ maa. Abigail n-ti tabili Humo ti puhiya pam ka paɣi. General Manager Mr Enoch Nashiru, Princita Sofo Hisan mali ti naan bala maa ŋuni n-nyɛ Executive Producer zaŋ ti Asafihili Saha Nkunku Manager General Aminu of Kulchiri Films ti puhiya pam ka paɣi. N yuli m-booni Abdul Somai Samakusi, Fresh Magazine nyɛ m producer, Nasara Z Personal Manager. Kpeka mini ba zaasa n-ti tabili Fadil ti ni zani ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Salamu alaikum.